Twi tukuna thangwi kwmawi thangnai bisi 61 umorni chakrajwkni kuphungjak mang kwthwi manwi laikha. Kamalpur Baligao amchaio o koktwma kasakha. Mayarani Lut mungwi bisi 61 umorni chakrani kuphungjak mang kwthwi manlaikha pukhrio. Sawi mankha salbrumni haikhe lai thanai miya srang salni sanja jora nok ganani pukhrio twi tukuna hwnwi thangmani Mayarani Lut. Yagulo twi tukuna thangwi twiono kwlwgwi tongrwkha. Kiphilwi sokpailiya nogo. Nokni borok naitukha Mayarani Lut mungwi chakrajwkno. Yagulo hor aichuk jora naitukmang naitukmang pukhrio kuphungjak khlai manwi laikha bini mang kwthwi. Koktwma manwi thang sogwikha nokni borok tei thang sogwikha police. তো কালকে রেগাত গেছিল সকালবেলা চা চা খাইয়া। আইসে রেগাত থেকে আইয়া সেটা ওই বাড়ি ঘর রাস্তা তো পরিষ্কার করছে। কইরা সেটা সন্ধ্যার সময় মনে হয় সানো আইসে। তা আমরা তো এরকম তো প্রায় সময় হয়। হয়তো অনেক সময় সাবান লইয়া সানার কথা হয়ে কোনো যায়ও গিয়া বেড়ানি। তার নাম কি? মায়ালু। নাম কি? মায়ালু। বয়স কত হইব? বয়স কত হইব? 60-70 হইব। তাই নাকি সানে একলাই আইছিল? তাই একলাই সবসময় এখানে থাকবো। সাঁতার জানে না? না, না, সাঁতার জানি না, জানে না। এখানে তো আর এমন জলও না। তাই তো সবসময় পুকুরেই স্নান করে। বাড়ির তো মোটর আছে, কল আছে, তাই এটা স্নান করে। কারোর উপর সন্দেহ আছে? না, না, আমরা এটা সন্দেহ নাই, তাই স্বভাব ওই এমন। আমার আজকে বিয়া হয়েছে 30 বছর ধরে, আমি দেখতেছি এমন। আমরা এটা সন্দেহ নাই। আপনার নাম কি? আমার নাম সরস্বতী লোধ। আপনার কি লাগে? শাশুড়ি। Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kokbiti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali manai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, haikhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai Nikuma. Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।